Main di mana, Bang? Ah, gua mah cuma ngikut aja. Katanya sih di Mbak Sodor, Mbak Sodor. Ambasador. Ambasador. Oh, Kuningan, Kuningan. Kuningan. Casablanca. Iya. Bukan sonoan lagi tuh ya. Saya kemarin dikit aja jauh-jauh, jauh-jauh anak ini nih. Apalagi mana kan di gedung pasti anak gitu. Adem-adem gitu ya. Tapi jangan sampai hujan ya. Ya kalau dalam gedung mah kagak hujan, tapi perjalanan jangan sampai hujan. Nah, iya repot. Karena cuaca bagus ini. Bener-bener. Ini ngomong-ngomong anak-anak pada kemana Marawi? Aduh, kagak tahu, Bang. Pada sibuk. Yang penting yang ada aja itu. Yang ada aja ikut ya. Mau berdua juga nggak apa-apa gitu ya. Aja. Makan selangkah. Baginya kebanyakan ya. Nah, bagi-bagi itu. Haha, betul. Ya, sanggarnya nih. Jangan lupa apa? Like, Jangan lupa tonjok loncengnya, subscribe, subscribe. Sanggar Bangga. Tombol mewah, tombol mewah. Tombol mewah, merah, mewah. Tonjok aja udah, jangan Tonjok aja ya. Oke. Wah, maaf nih Bang ya, tangannya repot. Oh, biar banyak air, Bang Bongkar langsung menjadi kutu air. Emang di sana kagak ada air? Buat ngembalin ikan cupang katanya. Wah. Kutu air. Oh, ini loncat aja dia. Stop. Luar biasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai juga kita di tujuan nih, di apa ya namanya? Hotel Wyndham. Hah? Hotel Wyndham. Hotel Wyndham, benar. Casablanca. Acara kayaknya di dalamnya. Tadinya rencana mau di luar. Wah, mantap banget suasananya depan tuh. Ada kolam renangnya lagi. Udah kayak di villa. Bang Oh nggak mau merenang? Ah, kita tahu Kemarin sendiri, udah ya? waktu kita di puncak kita di berenang kita nangis. Takut air. Dan orang merendam yuk. Nggak ada. Kita kecil aja. Bang Ong. Oh. Datang telat. Bagian dokumentasi. Diomel-omelin sama Bo Ongkoy. Perlu dibantu, Bang? Harusnya bantu Bantu doa aja. Goyang-goyang. Gitu. Ngomong dong. Subscribe, iya. Tombol merah, tombol merah. Jangan lupa pencet tombol merah, oke? Oke. Bo, rapi banget, Bo, tumben. Ini aja gedung. Oke, Jangan lupa like and share, sub, subscribe. Sub, ya daun. Ada plastiknya. Ntar minta, taruh di dalam tas Marawi juga bisa. Bisa. Ada tuh situ. Si Bo. Ini kejutan untuk menambah Tambah warna biar bagus, biar keluar warnanya pakai tapang. Oh, ini daun tapang jadinya. Tapang nih. Oh, begitu. Jadi begitu ceritanya. Tapi kalau Bang Ben beda. Pakai apa? Kalau mau merahin ikan, pakai dodol. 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 Pakai sama gincu. Oh, nih maskot enak banget Ya salah. Kelakuan. Ya kalau gimana lagi kita nah, orang kaya. Nah, Orang pintu kaya, Bang Ben. Amin. Di tempatnya nyampe langsung rebahan. Dikasih Amin. Mau ngurut-ngurut sekalian dah. Masih ada nyamuk lagi di halaman. Yang bersih-bersih gimana nih? Omelin, omelin. Sini datangnya kemarin. Nah, terus Bang Ben mau ngibur orang. Ajakan juga. Tempat apa banget nih? Ya Allah. Ya Allah. Dapat apa kan di situ? Situ. Dapat hiburan. Hiburan, kolam renang. Tuh, ada bacaannya no. Jangan berenang. Nggak boleh berenang buat ini kolam nih. Di depan orang, abang kagak tahu di dalam juragan saya lagi ada acara. Waduh Bang, saya kaget tahu Bang. Bang, saya kagak mau lama-lama, kayu gelondongan, kayu cendana, pagar kawat jangan dikira besi. Ini rombongan dari mana mau kemana lewatin saya, abang semua kudu permisi. Waduh, siang-siang galak banget abang ya. Iya. Bang, maafin saya Bang, sama Bang Alif, aminnya, babinya, amin rombongannya, kayaknya datangnya kurang enakin di hati abang-abang. Sebelumnya Bang, ayo ucapin Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, umpame ungkapan orang tua kita anggap keramat, kita ngomongnya kudu hati-hati. Ini hari Bang Alif, aminnya, babinya datang dengan segala hormat, mohon abang terima dengan senang hati. Oh, jadi Bang Alif amar rombongan udah niat datang ke sini. Udah niat dia datang kemari Bang. Bang, kalau kata orang sini bilang kalau makan buah kenari jangan ditelan sama biji-bijinya. Wah, Kalau emang Bang Alif sama orang tuanya udah niat datang ke sini, saya pengen tahu maksud dan tujuannya. Waduh, abang jadi kaget tahu pas datang Bang Alif sama rombongan datang kemari. Saya belum tahu Bang Alif mau numpang berenang di samping apa mau ngapain? Bang Alif belum ngomong. Sudah. Ah, dia bingung. Bang, tadi Bang Alif pesan ada saya Bang di samping. Ada siang, ada malam, tentunya pasti ada bulan, ada matahari. Kalau bukan lantaran Umm Kulsum yang ada di situ Bang kaget bakaran Bang, Bang Alif kami nyaba saya antri datang kemari. Waduh, lu bilang apa? Umm Kulsum. Gara-gara Umu Bang Alif datang ke sini. Iya. Kurang ajar banget. Lah, kenapa kurang ajar? Ini Umu dari kecil saya tungguin udah gede Bang Alif pengen dapetin. Lah, emang apa urusannya sama abang? Yang nganterin sekolah siapa Umu? Abang, Ini siapa emang? abang yang nganterin. Babanya yang nganterin. Ah, Jadi gara-gara Umu Bang Alif datang ke sini. iya. Kagak salah Bang Alif beli lemari tapi sayang kagak ada pancing. Kagak salah Bang Alif sama rombongan jauh-jauh datang kemari tapi sayang nih Umu udah ada punya. Gimana sih Bang Alif? Umu udah yang punya. Mau Bang Alif, apa kita pulang lagi kawin sama janda belakang? Ayo. Gimana? Bang, ini datang jauh-jauh dari Makassar, Bang. Wah, wow. Bang main usir-usir aja. Ini dari Makassar. Iya. Ini ibunya yang kasar. Bang, itu kuburan Cina, kuburan Islam, Bang Alif yang ngajiin. Biar katanya Umu ada yang punya nih, Bang. Nyapa punya kagak ngerti pengen jadiin. Waduh, Bang Alif berkeras pengen jadiin. Pengen jadiin nih, Bang, urusan. Baik, kalau begitu gue bilangin ikan betutu mati ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Iya. Di Jakarta punya palang pintu belum tentu ngizinin Bang Alif masuk sebelum benin dulu persyaratan. Oh, jadi kalau mau dapetin perawan Betawi, Jakarta kudu ada syaratnya, Bang. Kalau di Jakarta kagak gampang begitu aja dapetin perawan. Jangan kata po umur. Nah. Nenek-nenek lu colek berurusan. Ame abang. Sama lakinya masa sama gua. Lu mancing-mancing aja. Aja. Jadi kalau yang boleh tahu Bang, nih Bang, nyari singkat kata Bang, apa yang syaratnya Bang? Lu boleh dengerin kepiting menjepit kerang-kerang sembunyi di lubang batu. Lu pasang kuping lu biar terang, lu hadepin jagoan sini satu persatu. Waduh, mana jagoan abang? Keluarin. Ini jagoannya Om. Bang catering turun. Obe kolam renang. Ngomong tahun ke-8. Bang Alif. Kucing kurusnya makan nasi pakai semur sama ikan pindang. Ayah punya jurus asli Betawi warisan leluhur dari nenek moyang. Kalau gitu harus hati-hati, Bang Ali. Ah! Jangan kencang, besok selamat sore yang lagi kita. Oh, bagaimana, Bang? Jadi syaratnya kudu nari, Bang. Buset. Nah, Nanti apa yang kita kesono kemari, kesono kemari. Main silat tonjok pukul. Oh, tonjok pukul. Iya, di Betawi ada syaratnya palang pintu. Oh, main pukul. Bener. Kalau kata Bang Madon, Bang, nih Bang Alif jagonya, Bang, main pukul, Bang. Oh, main pukul silat Bang Alif jago. Pukul beduk. Pakai bercanda lo. Jadi urusannya berkelahi. Bener. Bang, kalau masalah berkelahi mah orang Makassar ikan bawal di pinggir kali abang jual terpaksa anak Makassar yang bakalan beli. Kita ke Sawan Item 2001 berapa banyak abang pada jagoan. Nih centeng-centengnya Bang Alif yang bakalan ngadepin abang satu persatu. Yang mana jagoan, Bang? Abang tinggal pilih mau yang mana? Bang Alifnya turun nggak apa-apa. Bang Alifnya turun. Kalau Bang Alif turun saya yang bayar. Abang tinggal pilih. Nih dari Makassar jauh-jauh nih. Jauh-jauh. Emang kalau lu mau tahu dari mana rawa, lu kudu tahu kali sama. Kalau lu mau tahu yang namanya jawara ini sedikit, gua mau kemana? Dari Makassar. Nyangkut. Nyangkut. Ya elah, ribet amat. Cukup, udah, gua mau muntah. Waduh, Dari Makassar, tinggalnya di Komplek Sandang. Tuh. Jauh juga. Jauh. Ini, Bang. Hah? Iya, Bang. Ini kan, Dek? Iya, masuk udah, Bang, kasih masuk. Gua turun. Iya. Beda formasi. Nah, ayo lu. Dan kata mungkin lu panjang bulu, gua agak takut. Waduh. Iya. Mengapa lihat? Asal abang tahu aja. Kenapa? Kali hitam di pasar kerukut, Hah? ke Mampang lu beli roti. Begitu. Terus terang, masalah berantem gua pernah takut. Yang gua takut di rumah ikan cupang gua mati. Waduh. Gua ya gua jujur aja. Oh, begitu. Eh, Bang, nonton lenong di Sawangan. Eh, pulangnya jangan lupa lu bawa panci. Nah. Eh, lu ngomong jangan sembarangan, ntar lu pulang gua kawinin sama banci. Ya, lu kalau ngomong hati-hati. Lah gua. Lu kagak tahu siapa gua. Eh, siapa lu? Naik perahu ke banjir kanal. Ah. Perginya nggak nyomotin ketan. Begitu. Lu kagak tahu gua jawara terkenal. Nenek hamil gua punya perbuatan. Oh. Awas ya, nenek. Awas nenek-nenek. Waduh, ribet juga nih nenek. Hati-hati lu. Waduh. Bang, jalan-jalan ke tepi muara enak Metro Mini disangka maling. Cakep. Baju lu boleh jawara semalam lu pakai rok bini lagi. Apa lu kata? Gua. Nonton lenong di Sawangan mati lampu nyalain lilin. Begitu. Depan gua lu ngomong jangan sembarangan ntar biji mata lu kena gua upilin. Kasar. Wah, hati-hati. Eh, di pinggang gua ada golok, jangan coba-coba, jangan lu macem-macem. Iya. Eh, gua lihat tampang lu udah goblok, muka lu kayak tempe baca. Awas lu bocor amat hidung lu. Oh, gua tukar di sini, tajam. Wah gitu jangan lama-lama. Oh, begitu. Kita buktiin. Oh, nah. Potong, Bang, potong. Bohongan. Jangan. Bohongan. Anak yatim. Tahu aja. Ntar dulu, Bang. Hah? Dah kasih masuk. Jangan mana nih kan abang? Eh, jangan girang dulu, ini masih ada lagi. Lo banyak banget. Ini yang main GGS belum turun. Waduh. Lawan. Ya jagoan gagu. Ya, lu mau jagoan gagu begitu. Lawan. Maju, berani kagak? Lawan. Diketawa. Pikiran banget. Ya, jagoan gua aneh. Oh. Tangan belum bisa ngomong dia. Oh gitu. Iya. Kalau biar ngomong gimana bang? Coba bang. Nyalah lu. Lihat nih masih bisa ngomong dia. Aneh. Belum bisa ngomong. Lagi Lawan. Satu lagi nih bang, mungkin bang dari bang. Wah, satu lagi. Enggak kolam renang orang gitu. Abang duduknya di atas kembang. Sini. Ini setan kolam renang nih. Terus. Terus. Biar bener. Gigi gua sakit. Lu tabok pas rahang. Bayaran 35 sakit banget tabok dah. Tuyul saya mau lari. Lu mau ngapain kemarin? Saya mau nganterin juragan saya yang dari Makassar. Berani lo nganter-nganterin kemarin. Abang tahu Makassar di mana? Ya, Makassar lu ucok. Oh, warung, bang, warung. Namanya warung Makassar. Ada kan gua pasir, gua kasar. Udah lu balik pulang. Pulang kemana? Pulang ke rumah lu. Saya nggak tahu. Lu kagak tahu? Nggak tahu. Naik motor sama gua lu tahu kan? Tadi lu kemarin berdua sama gua lu kagak tahu pulang gimana urusannya. Ah, pendek. Biarin gua pendek. Juragan lu juga. Emang mau gua kunci? Mau gua lu jangan denger. Mendingan abang kasih masuk. Kagak gua kasih masuk. Siapa lu di sini? Lu kagak kenal siapa gua? Siapa lu? Itu catering siapa yang punya kotanya? Jangan sembarangan lu. Awas gua kasih lu. Itu tanya ya. Hah. Gua tanya nih. Mana orangnya? Pak, catering punya dia. Bukan lu ngaku-ngaku lu. Lu mau gua bener dong. Bantu-bantu kami lah. Itu omongan setan. Lu juga tahu tuh catering punya orang. Abang ngaku-ngaku. Lagi lu nantangin ngajak-ngajak gua berbaik. Sekarang gua tanya sama lu, juragan gua yang kawin ngapain jadi lu yang repot? Gua bukan masalah repot. Emang kenapa? Ini gua demen sama perempuan, ngapa lu? Siapa? Ini perempuan gini cakep emang lo kan? Siapa namanya? Buta kali gak tahu. Siapa namanya? Ini. Siapa? Ya elah. Gak tahu. Gak tahu. Ya, siapa? Ya. Ini. Siapa? Sum-sum. Buah sih. Tadi katanya sum-sum. Siapa? Tanya tuh dia. Om Kulsum. Kulsum. Perempuan namanya Pak, cakep banget tadi. Oh. Umi Kulsum. Abang demen sama dia. Wah demen. Abang bagaimana ini? Ini abang bisa berebut sama dia. Terusin jangan bang. Terusin. Ini pengantin goblok pas jatuh kali ya. Ada kayak bikin under trip. Abang tetap bakal kalah-kalahin. Bakal gua ngalang-ngalangin. Abang tetap bakal Tetap gua kalahin. ngalangin. Benar. Betul. Jadi maunya abang bagaimana? Ini hari mau ngapain jadi sama gua? Baik kalau begitu silakan abang mau bagaimana saya lakonin. Bang serabut akar rumput sejajar batang kelor. Ya. Ini hari berapa banyak aja yang sambut bibir lu gua kunci contoh. Maksudnya? Bibir lu kunci contoh mau? Maksudnya pakai ditanya. Gua mau dijajah contoh. Gua kunci contoh. Bang, asal lu tahu aja. Hah? Jalan-jalan di tepi rawa hati-hati ketusuk beling. Baju lu boleh baju jawara, muka lu kayak dompet maling. Ini orang pada pakai pempes semua. Masker. Masker, pakai pempes. Mudah-mudahan negara kita kopi cepet hilang. Amin. Negara aman. Amin. Kagak ada ribut terus ini. Amin. Ya kan kita doain. Emang kopi apaan sih? Kopi. Lu udah tahu kan? Malu kejepit. Kenapa 35? Bang, Kenapa? ini hari jangan banyak kata banyak cerita. Yang banyak kata lu, yang banyak cerita lu, orang gua pengen masuk lu halangin. Ya gua halangin lah. Lagi apa segitunya lu? Ini jauh-jauh dari Makassar, hormati. Udah lu rawat buruan. Begitu. Ini tamu jauh-jauh dari Makassar, sejujurannya abang hormati. Hormatin dong. Dari tadi gua hormatin, cuman karena lu datang, gua kagak hormatin lu. Siapa? Dia mah selalu gua hormatin. Emang kenapa? Lu mau ngapain? Pakai Ini mau duduk di pelaminan. Duduk aja. Duduk Ini kasih. Duduk. Duduk. Iya. Tadi aja. Nyampe duduk lu gua gamparin. Jadi mau apa mau gimana? Ini hari kita mau kali jadi dari. Bang kulitnya sukunya hitam dipakai dua sumpela. Maksud apa? Ini hari gue jago main berantem. Kita lihat siapa yang bakal jatuh duluan. Wah. Stop lu. Ini tetangga telur apa dari sini? Allahu Akbar. Pegangin. Lu kalau begini. Hah! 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 Bikin lapar Jangan beneran. Emang seru beneran? Cerita itu. Masih ada jawara lu, nyari penentuan. Waduh. Nyari kalau gua jatuh masuk ke sini rombongan lu. Hah? Yang hitam, merah katanya. Yang mana yang jadi? Hah? Jatuh saya nih yang jelek. Oh iya. Oh jadi lu jawaranya? Saya bukan jawara, mau nganterin doang nih pengalip duduk di pelaminan. Eh, lu mau balik lagi rombongan Bang Alif gua bilang. Kepalang tanggung, Bang. Oh, jadi tetap kagak ngerti. Ini hari gua keras, apa boleh buat? Bang Ali gua banyak bacot sama lu duit tiga pasang doduk pukul tantang tangi Ciremai. Ini abang gimana? Eh, ini hari gua jago menurut dia tantang. Eh, Bang Alif, ini hari jawara lu jatuh balik lagi gua bilang. Ayo. Jadi kalau jawaranya Bang Alif kalah, Bang Alif kurang lagi ke Makassar, Bang. Iya, nggak bisa memenuhi persyaratan berarti. Apa jadi abang? Oh. Oh, iya tuh. Tapi kalau dikasih 200 langsung masuk nih, Bang. Nah, ada dikasih. Iya. Nggak apa-apa, emaknya udah nggak nyariin kok nih. Orang tuanya udah nggak nyariin. Nah, ya dadanya mundur sedikit ya. Ya berenang penalti, Bang. Itu dia main bola. Alhamdulillah acara sudah selesai, sukses, lancar, kagak ada halangan hambatan apapun. Libur semua. Belum. Baru selesai. Baru selesai. Baru selesai. Kita mainnya di air. Mainnya di air. Jadi kita berantemnya kayak kodok. Oh. Katak ya. Jangan lupa. Alhamdulillah nih udah selesai kita main di daerah hotel, hotel Indah di daerah Kuningan. Alhamdulillah ini acaranya outdoor. Tapi di sebelahnya sih, cuman kayak tamu-tamu pada outdoor. Kita lagi di hotel, Tamu-tamu VIP, jadi kita dibawa ke tapak. Kayak cupang. Tapak. Nah, insya Allah nih kita pulang nih. Ya, jadi begitu pulang nih kita udah mutasi, udah berubah warna. Ya, jadi jangan kaget kalau ntar udah berubah warna. Akibat lu Tapang tuh. Tapang mau bijak banget. Emang bibir lemes dia, bibir lemes. Masa goblok aja ngomong. Iya emang kenyataan. Lihat tuh bener aja. Lihat tuh makanan. Orang yang tamu VIP ada makanannya, ada minumannya. Ini mah kita main kerambol, kerambol bijinya kagak ada. Lihat. Ya udah, saksiin terus. Jangan lupa like, subscribe, dan komen. Tendang buat tendang, tendang jangan ditonjok. Lanjutin terus. Iya. Bangun bobo ya. Lanjutin terus. Iya. Oke. Ya kan. Ya.